Бүгүн биһиэхэ Алиса Семеновна Маркова ыалдьыттыыр. Бу олох билиҥҥи кэмҥэ саха олоҥхотугар олох ыксал үлэһэ сылдьар киһи этэргэ дылы олоҥхо диэн муннук аайы таабыт уонна үрдээх элбэх куонкурустарга кыттан кыайбыт. Бу Саха сирин ыытыллыбыт дьахтар олоҥхотун муҥутуур кыайыылааҕа. Аны Аргынара сылгын наахтый барар олоҥхолообутун дии. Бэйэтэ үрдээх үлэһит киһи бу урут учууталлыы сылдьыбыта, пенсиятах кырдылар Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгута, киһи биэрбэт ааттара. Манта Оннуттан биһи сахалар кинини билэбит олоҥхоһут быһыытынан, олоҥхону пропагандалааччы, олоҥхону сэнэтээччи, тарҕатааччы киһи быһыытынан ол курдук бүгүн биһиэхэ баайаҕа кэлэн дьэ оҕолору, ыччаттары, аҕам да дьоннору олоҥхо уһуйа кэллэ. Онон туһанан биһи киниттэн дьэ олоҥхо туһунан, олоҥхо бүгүҥҥү туругун туһунан, олоҥхо туһунан кэпсэтии тэрийдибит. Алиса Сергеевна улахан махтал ыҥырыынан кэлбиккэр уонна дьэ олоҥхо туһунан сэһэргэһиэххэ эрэ маннык убайбыт оҥорбут бухатыырын таһыгар дьэ анаан-минээн олорон эрэрбит олоҥхо туһунан дьэ билиҥҥи олоҥхобут туруга хайдаҕый олоҥхо айдар кэскилэ хайдаҕый хайдах аныгы киэҥ араҥа олоҥхону тарҕатыахпыт үһү онтон олох Ыкса үлэһиттэр киһи олох ити билэр боппуруоһум буоллаҕа. Эһиги махтал, Николай Иванович. Сүрдээх киэҥ тиэмэни биэрдиҥ. Олоҥхо билиҥҥи кэмҥэ диэҥҥэ тохтуубун. Төһөтөххүнэ билим олоҥхо эйгэтигэр наука өттүнэн учуонайдар, этнографтар, историктар, культурологтар үлэлээбиттэрэ хара баһаам. Онтон билиҥҥи кэмҥэ биһиги мин тохтуохпун баҕарабын бүгүҥҥү күҥҥэ олоҥхо толоруутугар. Толоруутугар Онно ханан даҕаны Саха сиригэр ханнык да улуустарга, түөлбэлэргэ уутуйан туран олоҥхолообут дьоннорбут наһаа элбэхтэр. Ити уо суон ахсыс, суон тохсус үйэҕэ, сүүрбэһис үйэҕэ эмиэ холобура Таатта улууһугар үсүттэн тахха олоҥхоһуту Егор Дмитриевич Андросов бэйэтин кинигэтигэр суруйан турардаах. Ити сүүрбэһис үйэ бүтүүтэ уонна 21-ис үйэ аҕа ити күлүүнэни быспакка Гаврил Гаврильевич Колесов, Петр Егорович Решетников ийэ олоҥхоппут Чөркөөхтөн тахсыбыта уонна атын улуустартан аахтахха эмиэ элбэх оннук үтэрбэккэ бу биһиги көлүөнэҕэ биһи көлүөнэлэр кинилэр туохтарын эстафеталарын ылбыт курдук буолан хаалар эбиппит. Ону мин оҕо өттүн холобура олоҥхону аҕам Гаврил Гаврильевич Колесов оҕо барыта истибитэ буолуо наһаа тарҕаммыта кини кырампыластыынката оннук ийэлэр аҕалар эбэлэр эһэлэр патефоҥҥа холбоон кэбиһэллэр ону сүүрээччин биһиги истэр буолар этибит оннук да буолан буолуо саха киһи этигэр хааныгар кутугар кини иһин биир дорҕоонноро иҥэн хаалар эбит. Мин идэбинэн төлөн 5 сыл учууталлаан бараммын пенсията хааттан сонно тута тохтообутум. Уонна дьарыгым ити олоҥхо эйгэтэ буолан хаалта. Ол Таатта улууһун салгына, энергиятэ, айылҕата арааһа салайдаҕа буолуо. Оҕолорбун улаатыннаран бараммын дойдубар кэлбитим кэннэ нэһилиэктэринэн айаннаан дьону кытта көрсөн, билсэн, дьон бэлэмиттэн үһэппит. Били олоҥхону сыанаттан спектакль гынан көрөбүт, саха да таҥаһын холобура түҥ былыргы таҥаһын, түүлээх таҥаһын. Туохха сыанаттан көрөбүт, уонна өйбүтүн-санаабытын кытта бу артыыс кэтиэхтээх курдук саныырбыт ордук олоҥхобут чыпчаал кылаан шедевр буолбутуттан ылата буоллаҕа буолуо хамсааһын тахсыбыт уонна сөпкө тахсыбыт. Ол курдук фольклор саамай уустук жанрыгар олоҥхо толоруутун хатырык тутан хаалбыппын. Онтон ыламмыт көмөлөһөөччүлэрдээхпин Николаев Алексей Николаевич диэн Чычымах уола, ону кэпсэппит дьонум ыйан биэрбиттэрэ. Алексей Николаевичтыын кэпсэтэн бараммыт, ылбыппыт даҕаны Дьулуруйа Ньургун Боотур кинигэлээх этэ. Ыламмыт сценарий суруйбутунан барбыппыт, дьону испииһэктээбитинэн барбыппыт, ол курдук куолаан толорооччу бөлөх тахсыбыта. Онтон Арчы дьиэтигэр куоракка уруйдан улуу олоҥхобут диэҥҥэ бөлөҕүнэн толору баар үһү диэммит онно киирбиппит. Онно били ыраах Бүлүү Хонтаар улуустарыттан кэлбэтэхтэрэ. Инньэнэн биһиги хас да сыл устата ити күрэххэ удьурхай биир, удьурхай икки, удьурхай үс, удьурхай түөрт араас араас улуустартан Уус Алдан, Чурапчы, куорат диэбит курдук удьурхайдар бөйө буолбуппут. Кэлин бэйэлэрэ хайданнар халайааччы буланнар үлэлиир-хамныыр бөлөхтөр буолан үүммүттэрэ. Ону бэйэм бу холобура олоххо толоруутугар олоҥхо бэйэтин тыла, тэтимэ, дорҕооно киһини эбэтэр саханы диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, саха били уо, дьы, иэ, үө, ҕ диэн дорҕоонноро, һ дорҕоонноро киһиэхэ дьайар күүстээхтэр дии саныыбын. Уонна ол тыллар, ол дорҕооннор тыл буоланнар киирэннэр этиигэ субулланнар, ону хаҥардаххына, ол аата олоҥхо тылларын, кэлим тылларын саҥаран-иҥэрэн бардаххына, бэйэтэ тэтим буолан, дорҕоон буолан киһиэхэ бэйэтигэр уонна тулалыыр эйгэҕэ үлэлиирэ, хамсатара биллэр буолар эбит. Ону олоҥхонон дьарыктаммыт киһи уонна олоҥхо ырыаларын, тойуктарын ыллаабыт дьоннор бар этиэхтэрэ. Төһө хатылын бэйэтин тылын ситимэ дорҕооно дьайар дьайар күүстээх эбит. Ол иһин кыратык эйгэтэ киирдэ тыллаабынан бараллар дии. Ону били дьиэгитэн хамсатан уһугуннарар эбит киһини. Ону булана, аны ол уһугуннарыыта булана били өбүгэлэринэн хас эмэ хас эмэ көлүөнэнэн анараа өбүгэлэринэн били ийэ куттарынан өбүгэлэрэ тугунан дьарыктаммыттара ол уһуктан атын да көрүҥҥэ бараллар олоҥхо толорооччу эрэ буолбатах тойуктуур эрэ буолбатах. Атынынан эмиэ бараллар. Холобура, иис, уус, ырыа, удьуор тардыытынан дьарыктанан сүүрэн баран хаалаллар. Уукталлар дьоннор. Уонна мин сөҕөрүм диэн Ити холобура киһи уһуктара диэн били өбүгэлэриттэн били ийэ куппутуттан кэлэр буоллаа дии. Инньэнэн ийэ куккун туттун даҕаны киһи бу түнэҕэр тирэхтээх буолар. Мин нууччалыы эттэххэ генная память. Оннук курдук. Онтон хамсаан уһуктан ол били тэтимэ, дорҕооно хамсатан киһини уһугуннаран били удьуор утум били талаана тахсан киһи бэйэтигэр эрэнэр буолан хаҥаран-иҥэрэн кэпсээн-ипсээн бэйэтин усунан билбэт буолан хаалар. Били туга уһуктар сахалыыта диэн сахатыыта диэбит дуо били сахата уһуктар Онтон олору ороктор орох этэллэр дии. Эмиэ кылыһах уопутаан ыллаҕа. тиэрэ кулар Кылыһах диэн били кылыһах таһаарыыта диэн кинигэлэр, брошюралар буолунайдар. Уонна биһиги били эккирэтэ дьоммут били анал үөрэхпит суох буолла дии. Онно буоллаҕына ханна ким тойуктуурун, фольклор араас жанрын ханна семинар буоллун, төгүрүк остуол буоллун эккирэтэ сылдьаммыт истэбит, устабыт, үөрэнэбит. Ону ол кылаах таһаарыыта диэҥҥэ Һы буукубабыт биһиэхэ көмөлөһөр. Эмиэ дорҕооммут. Эмиэ дорҕооммут. Һы буукубабыт һы диэни хаҥарабыт уонна һы диэни хаҥардахпытына туох баар быччыммыт бу оройбутуттан тэлэхпитин дылы хамсыыр эбит. Былчыммыт барыта. Уонна ол һыны аһаҕас дорҕооннор икки ардыларыгар сүһүөхтэр икки ардыларыгар киллэрэммит хаҕардаммыт били туох испититтэн, ис түгэхтэн били кистэнэ сылдьар дьэ бу кылыһах дорҕоону таһаарар эбиппит. Аата киһи барыта оннук Кылыһахтаах. Хаалар киһи барыта кылыһахтаах. Кылыһаҕын. Аны туран буолана туох баар маннык. Холобура ханна да кэпсэтэллэр, уһуруйаллар киһи эдэр уонна кырдьаҕас куттаах диэн. Ону була кырдьаҕас куттааҕын түргэнник ылар. Бэлэм эбит кырдьаҕас куттааҕын. Бэлэм. Онтон эдэр куттааҕын була үлэлэһэ түһэн баран таһаарар. Иннинэн буолан били кэлбит дьоннор боруобаланан бараннар кэбиис мин кылааҕым суох эбит диэн эмиэ тэйбиттэр эмиэ баар. Ол гынаары иһин бит төттөрү төҕүрүйэн кэлэллэр. Кэлэллэр биричиинэлэрэ диэн тугуй? Били кылаах таһаарыыта уонна кылаах таһаарыыга били тыыныы ньымалара бааллар. Ити ырыаһыттар, тойуксуттар, ити улахан классическай ырыаны толорооччулар да опера ырыаһыттара бары тыыныыга, ол аата тыыныыбытыгар эмиэ мааҕын эппитим курдук киһи этин-сиинин быччыҥа барыта дьарыктанар. Ол иһин ньымалар бааллар, тыыныыга бастаан үөрэтэбит. Ол тыыныыга буола били былчыҥнар хас да хос-хос былчыҥнаахтар. Бу мэнтэх көстөөччү оттоку күнү көстүбэт иһинээҕи былчыҥнар. Ол тыынан дьэ бу хас да суол былчыҥмытын биһи дьарыктааммыт, сатаан дорҕоон таһаарар буоламмыт суруйаллара. Бу хаан да ыллаабат киһи хайдах маннык эбитин аҕылыы-аҕылыы хаамар киһи бачча уһун тыыннаах буолуо. Онно доруобуйаларын туһугар аны кэлэр буолбуттар. Тыыныы диэ. Тыыныы. Тыыныы этибит Раиса Семеновна тыыныыга үөрэттиэн кэлэр буоллулар. Били тыын киһи тыынынан олорор буолар тыын онтон тыыныы таххар буоллаа дии онно онно ол били ыллаан баран биирдэ өйдөөтүм тыын диэн тылы киһи тыын тыына баар буолан тыыннаах ол эти кини тыынар уонна хатаан тыыныахтаах хатаан тыынар буолан баран өссө дорҕоон таһаарыахтаах өссө ол дорҕооно наһаа кэрэтик иһиллэр Уонна бэйэҥ хонуугар били энергетическэй хонуулаахпыт дии. Хонууларбытыгар дьиэ, дьиэ кэргэн иһигэр баар дьоҥҥо дьайар. Онтон төһөнөн элбэх буолан дорҕоон таһаардаххына төһө эрэ тугунан кээмэйинэн кэҥээн бэйэ алаастан өссө алаастан алааска тиийэн дьайар кыахтанар буолар эбиккит. Ол курдук ити сахалыы тыл сахалыы тылтан этии тэтимэ уонна кини дорҕооно уонна элбэх киһи толоруута, хомоҕолоһуута Куор курдук. Куор курдук буолар да? Атын Оһуохай. Уруккунан оһуохай, билиҥҥинэн хуор даҕаны. Хуор эмиэ үлэлиир буолла дьахтар курдук дорҕоону таһаарарый. Ол курдук биһи туох айылҕабытын, оппутун, үүнээйибитин, кыылбытын, сүөлбүтүн, туох алаастарбытын төһө кыайарынан итинник дорҕоонун ыраастыыр кыахтаах буолар эбиппит диэн соһуйабын аххан Киһи кыаҕа диэн сүр эбит. Киһи мэнээх орто дойдуга кэлбэт эбит. Олоҥхо буола олох. Олох туһунан. Онно олоххо кэрэ баар, таптал баар, Сыһыан баар. Бэйэтин алааһын түөлбэтин көмүскүүр, харыстыахтаах хара күүс кэллэҕинэ, ханна наадатыгар кини хобу курдук кини үҥүүтүн батыйатын тутар. Төйдөхүнэ алаһа дьиэтин көмүскүүр, кэлэр кэскилин көмүскүүр, ол курдук олох салҕанан барарын туһунан олоххо кэпсиир. Ол аата булана олоххуну быһаарыахха сөп ити куйаарынан бурдук күн систематынан быһаарыахха сөп. Быһаарыахха сөп олох чисто киһи бэйэтинэн. Киһиэхэ бэйэтигэр биһиги айыы дьонобут, айыы дьоно буола сатыыбыт, ону олоҥхо онно ыҥырар. Онтон киһи буоллаҕына оҕо буолан орто дойдуга дьэ бэбээрэн кэлэн баран дьэ олох олорон куһаҕан үчүгэй диэн хара үрүҥ диэни дьэ тутар дии. Инньэнэн онтутун бэйэтигэр иитиэхтээн-иитиэхтээн, мунньан-мунньан кини үрүҥүн-сырдыгын элбэтиэхтээх. Ол туһунан олоххо кэпсиир. Уонна киһи бэйэтин хараҥатын кытта охсуһар. Төһөнөн хараҥа аччыыр, соччонон кини сырдыга улаатар. Сөп дьэ. Ону тыгыны үөрэнним, ээ? Кылаап таары үөрэнним. Дьэ, ону айылҕаттан куоластаан дьонун гына ыгын түргэнэ таххара буолла диибэ. Ити буоллаҕына, аны мөккүөхпүн баҕарабын итиннэ сөп истиим бастаан эһэ. Онтон дэһэ үөрэннин тэһэ. Хайдара гынан үөрэннин. Онтон да бу хаахтан костуур курдук дьон тылы таһаараллар, устаан ураннаан туох да бара тураллара. Онно Ити буоллаҕына, холобура биһиги билиҥҥи кэмҥэ баар сүүрбэһис, 21 үйэҕэ олорбут көлүөнэлэр холобура эмбэйэ олоробут. Биһиттэн хастаахтар буоллаҕына, сүтэрбэккэ биһиэхэ туттарбыттар диэн өйдүүбүт. Сөп. Уонна биһиги бу ситими быспаккабыт бэйэбит араас таһымынан тарҕатан үөрэтэн кэлэр кэнчээригэ биэрэбит. Ону буоллаҕына ити эһиги этэр били хаахтан хостонор курдук тыллары кутан-симэн били санныттан тэһииннээх, көхсүттэн көнтөстөөх дьэ олоҥхоһут онтон байҕалтан ылан куттаран саҥарара иҥэрэрэ биһигилэр кэнчээрибитэр буолуо дии саныыбын. Буолаары гынан баран биһи көлүөнэ эмиэ олох онтон тэйимиэхпитин наада. Иннэ эмиэ ити үлэлээн көрдөххө, дьону кытта сэһэргэһэн көрдөххө, дьоннор толоруохтарын билигин сэргииллэр уонна тардыһаллар. Тоҕо? Кинилэр удьуор утумнарыгар олоҥхоһуттар бааллар. Эһэлэрэ, хос эһэлэрэ эбэтэр бу сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, аймахтара олороллор. Аны туран бааллар били уус-уран айымньынан дьарыктаммыт журналистар, поэттар, суруйааччылар, прозаиктар кэпсэттэххинэ оннуктар бааллар. Аны туран буоллаҕына били айылҕаттан бэриллибит уустар, иистэр диэн эмиэ сүрдээх күүстээх дьоннор бааллар. Аны буоллаҕына айдарыылаахтар бааллар. Онтон ол уустарын иистэрин айдарыылаахтар буоллаҕа дии. Биир холобур холобура. Оскуолаҕа биир тиэс куппутуйта хоһоонун сүсүөлэппэ көсөлбө буолар этэ дии. Ити үрдүнэн. Олоҥхо буоллаҕына бара турар дии. Бара турар. Тоҕунный? Хантан буолабын? Билигин төһө кыйырбынан быһаарар бу уонтан тахха устата улуустары кэрийэммин дьону кэргэни кытта кэпсэтэммин холобура олоҥхо толоруутугар уонна ити баҕа санаа үрдүкү чыпчаалга бурдук тылы-өһү айан хаҥарыы диэҥҥэ биир суолу ыйыахпын баҕарабын. Биһи көлүөнэлэргэ түөлбэ олоҥхотун ылан олох нойосуус үөрэтэн, кэпсии-ипсии саҥара ыллыы-туойа сылдьыахха сөптөөх диэн көрөбүн. Ону кэтээн көрдөххүнэ, оннук киһи буолана сырыы аайы онно тылыгар-өһүгэр, тэтимигэр киирдэр киирэн иһэр олох айаан сат курдук айаннаан барыан баҕарар. Инньэнэн буолана били олоҥхо тугар били ийэ кутунан. Ийэ кутунан. Ийэ кута хамсаан ийэ кутугар били удьуор утумугар ситимнэнэн били этэргэ тыл этэ-иинэ барыта били ханныктан тэһииннэнэн көрсүттэн көнтөстөнөн онно холбоһон тыллар-өстөр таххан киирэн барыахтарын баҕараллар. Ону туппут киһи олох арахпат. Олох хаҥарыан, иҥэриэн, ыллыан-туойуон баҕарар күүһэ күнтэн күн үрдээн иһэр. Суурун эйгэ буолла, чоо. Олоҥхо эйгэтэ буолла. Ити туох эрэ чараас били саха эйгэтэ диэхпин баҕарабын. Саха эйгэтэ. Саха буолана өйө-санаата маннык хабардамнаах. Холобура, бары омугу этиэхпин баҕарбаппын, сөп. Киһи холобура биир ыллыгынан толкуйдан эп. Бытта. Эбэтэр биир сирэйинэн көрүөн сөп. Бу көрөрүн эрэ кэпсиэн сөп буолла. Онтон холобура ити иис-уус били основном иис-уус үксүн үксүн ити айдарыылаахтар. Кинилэр буоллана били ийэ куттара, удьуор утумнара уһуктан кини биир эрэ маннык сирэйинэн көрбөт, кини сабарытыбынан көрөр, төгүрүктүк 360 градус көрөр уонна оннук толкуйдуур. Ол буолана Мандар Уус этэр ойуу тыла айыы тыла диэн ойуулаан омуннаан хараҕар көрөн көрөн ону кэпсиир 360 градус көрдө. Кини буолана хараҕар бу Киирдэ кини, тэтимҥэ киирдэ уонна бу уруйдаан көрүттэ, или илэ көрөр, или уорунан көрөр, киһи арастан буолла, кимиэхэ эрэ тыллар кутуллаллар үһү. Тыллар олох субуруччу, ким эрэ оһуордаан-мандардаан киинэ курдук көрөн, хаҕыран иҥэрэн барар буоллаа дии. Ыллаан туойан. Сахалары күлүү гына этэллэр да көрбүтүн, тула көрбүтүм атын ыллыыр диэн. Оруннаах буолла ол этии. Оруннаах. Оруннаах. Олох оруннаах. Ойуулаан, хараҕар ойуулаан, фонтаналаан көрөн баран, били дьол олоҥхотун дьонун оннук Көрө олорон эһэ били били биһиги кыра оскуолаттан били хаҥарда үөрэппэтэх буоллахтарбыт. Дьоммут үлэҕэ бараллар. Биһи буоллаҕына дьэ төһөнөн элбэх оҕо баарый, били уонча оҕо баарый ол кэпсэтэн-ипсэтэн хаҥарар били күүстэрэ хайдар. Төһөнөн хаҥараҕын били өйүҥ-санааҥ хайдар диэбит курдук оһуордаан бичиктээн эн киһиэхэ тиэрдэҕин дии тылыҥ тиийэр. Ити аҕыйах биир-икки оҕоҕо буола оҕо кинигэ тутан олоруон сөп буоллаа дии. Ол иһин буола холобура биир оҕолоох, икки оҕолоох, үс оҕолоох ити уже иккис ньымаҕа бараары гынным киһини хайдах уһугуннарыаххын сөбүй диэн били Ээ, били эттим дии олоҥхо тылын ылан, түөлбэҥ олоҥхотун ылаҕын, түөлбэни ылбытыҥ ордук, онно олорбут киһи энергията баар. Һин биир дойду-дойду, һин биир бэйэтин оҥоһуутунан, бу уутунан ханнык географическай, географическай миэстэтинэн кини Киһи бу социальнай олох дьаһах тутула атын буолан киһи менталитета өйө-санаата туспа буолар. Ону били биһи улуустарынан наһаа тардыһан айанныыбыт, дьону сэһэргэ кытта сэһэргэһэрбитин наһаа өбүлүүбүт. Ону оннук иһин бит тутаҕын. Ону инньэ түөлбэ олоҥхотун ылаҥҥын, онтуйун олох бу кини уутунан, бу салгынынан, кини тыалынан олох байытыллыбыт тыл бу киирэн турар. Ону эн ылаҕын, ону үөрэтэҕин. Били этэргэ дылы били кыра эрдэхпититтэн саҥара үөрэммэтэхпитин биһиги бэйэбитин түргэнник, көнөтүк, чопчутук ылар ньымабыт ити баар. Нойосуус үөрэтии, саҥарыы. Онтон бэйэтэ үлэлиир. Үлэлиир. Онтон Ити иккис ньымаҕа буоллаҕына туохха диэн ыллым ити кыра оҕону биир-икки оҕо били оҕо бэйэтин бэйэтигэр олорор оҕо кэпсээбэт ипсээбэт хаҥырар-иҥэрэр туга дьоҕура арыый аһаах буолар буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына итини Адыска кэпсээҥҥэ хайыахпыт. Инньэ халаатахпына бүтүөххэ. Чэ, Иккис ньыма. Наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла, алгыахпыт. Алгыахпыт. Махталы кытта.